Bilten nouvel pour sa Sanmdi le 29 Septanm. Bonswar. Nou konmans avek gran tit. Lasemenn ansenyan in lanse ofisyelman ozordi lo La Digue e Minis Ledikasyon in met lanfaz lo formasyon de kalite e amelyor lapey bann ansenyan. Sistenm zidisyer i ekspekte ganny en nouvo lakour mazistra dan ankor 2 an, en proze ki pe resevwar finansman gouvernman Endyen. Film edikasyonnel ki etidyan Seselwa ti fer resaman pou partisip dan Festival Enternasyonal Film Ledikasyon ki pou fer an Frans an Desanm. E plis ki 390 dimoun in konfirmen mor apre ki en gro sounami okazyonnen par en tranblemanter pwisan ti frap lakot Lendonezi yer. Nou al lo bann detay aprezan. Met plis lanfaz lo formasyon de kalite e amelyor lapey bann ansenyan pou kapab atir plis zenn pou zwenn sa profesyon, se Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen ki ti dir sa kot lekol La Digue, letan ki i ti pe ofisyelman donn koudanvwa lasemenn ansenyan. Sa seremoni ti marke par bann refleksyon, sanson e temwannyaz par ansenyan e etidyan. Sa lannen, lasemenn ansenyan pe ganny selebre anba tenm Education is Shared Responsibility, ouswa ledikasyon en responsabilite partaze. Lord, I need you. Oh, I need you. Se dan sa fason ki sa seremoni dan lakour lekol La Digue ti demare dan prezans bann envite, parmi Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, manm Lasanble Nasyonal pour Zil Pros, Noline Sophola, plizyer sekreter prensipal, manm komite lorganizasyon lazournen ansenyan, ansenyan e plizyer etidyan. I fer dezyenm fwa ki lasemenn ansenyan i ganny lanse lo La Digue e lo progranm ti plizyer refleksyon, sanson, diskour e temwannyaz, parey sa etidyan S4 sorti lekol Praslin Segonder ki aspire pour vin en ansenyan. As a student, until now, I have been able to research and learn about the qualities of various jobs, but not a single one so far has been more appealing than teaching. Why do I say that? First and foremost, I am a Seychelloise, and I understand and know the cultures of the students. Hence, that will make it easier to work with them. Letan ki ti pe adres bann envite, Madanm Siméon ti dir ki i enportan ki pei kontinyelman rod fason pour recruit nouvo ansenyan pour fer sir ki annan ase e donn zot formasyon de kalite avek bi amelyor laprantisaz dan bann lekol. E dan kad restriktirasyon dan Minister Ledikasyon, i ti mansyonn en nouvo seksyon ki'n ganny kree dan sa minister ki pou ede recruit, devlop konpetans bann ansenyan e regard dan lanplwa an zeneral. Enn bann stratezi pour fer ansenyan reste dan sa profesyon, se donn zot bann formasyon ki alaoter e osi get dan zot saler. Madanm Siméon i dir ki zot pe revwar scheme of service bann ansenyan pour fer sir ki lapey i reste enn ki konpetitiv. E fer sa revi par staz. Lannen pase, bann ansenyan ti ganny en pe keksoz dan scheme of service. Sa lannen an Zilyet, zot ti ganny bann marketable skills, bann ki annan zot kalifikasyon, ki kalifye zot pour marketable skills allowance, zot pe gannyen. E nou pe kontinyen, i annan ankor pour pli tar, pour donn zot. Tandis ki pour training of teachers, pour sa lannen, apard ki the ongoing training, the initial training for teachers, both primary and secondary, nou osi annan en bon group, plis ki 200 ansenyan ki ti dan lekol deza, ki ti napa kalifikasyon, ki nou pe fer zot follow blended mode training. Sa training i en pe a distans, i en pe face to face, et cetera. Akoz fer li lo part time, part time, e akoz part time, akoz nou anvi ki zot kontinyen osi, letan zot pe train dan lekol, pour napa sa gran dekalaz, sa gran disturbance dan lekol. Pandan sa semenn, pou annan plizyer aktivite ki'n ganny progranmen, zisteman pour valoriz travay bann ansenyan, tel ki konferans kot pou debat lo tenm ki'n ganny swazir pour lazournen bann ansenyan, ledikasyon i en responsabilite partaze. Pou osi annan donasyon disan, lazournen port ouvert kot SITE, e pou osi annan en seremoni kot pou rekonpans bann ansenyan ki'n annan bokou lannen servis. Sistenm zidisyer i ekspekte ganny en nouvo lakour mazistra dan ankor 2 an. Sa lakour pou zis akote Palais de Justice Île du Port. O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, ansanm avek Sef Ziz Mathilda Twomey, ti depoz premye pyer pandan en seremoni yer apremidi. Sa proze i ekspekte konplete an 2020. I annan en pe letan deza depi ki lakour mazistra pe desarz son servis dan batiman komersyal Unity House. En batiman ki pa sitan ideal pour en landrwa parey lakour an se ki konsern sekirite bann dimoun ki vin ankour e osi lespas. Me byento, sistenm zidisyer i ekspekte ganny en nouvo batiman lakour mazistra ek tribinal ekipe avek bann lenfrastriktir modern. Sa proze pe finanse antyerman par en don gouvernman Lenn e O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, in dir ki pou kout 45 milyon roupi. This, of course, would be our first construction project to be undertaken in Seychelles from the grant of Government of India. But nevertheless, it's not going to be the only one. We expect to have three other construction projects to be executed soon in the same neighborhood as this building and the new building which will come up. One would be, of course, the Government House Secretariat, which would accommodate almost around 400 officers, a new police headquarters, which would also have an inbuilt forensic science laboratory, and a new Attorney General's office. Sef Ziz Mathilda Twomey in remersye gouvernman Lenn pour zot sipor e in dir ki bann travayer zidisyer pe esper sa letan kot zot pou ganny sa nouvo batiman. Over the next 18 to 20 months, the space to the right of this building will be transformed by our design and build contractor, Turnkey Enterprise. Foundations will go down, walls will go up. It will be a noisy, messy, and I am sure at some point frustrating process. But it will be the final stage of the development of our judicial complex. Sa batiman pou zis akote Palais de Justice kot bann Lakour Siprem i ete konmela. Zis obor kot batiman pou ete, i osi annan en annex zidisyer kot bann lofis i baze. Sa batiman de letaz pou ekipe avek wit lakour, bann fasilite deplase pour dimoun avek dezabilite e osi en kafetarya lo twatir batiman. E parey kot bann Lakour Siprem, i pou osi annan en landrwa spesyal pour bann akize pase pour antre dan lakour. Apre ki plak pour konstriksyon ti ganny devwale, O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, e Sef Ziz Mathilda Twomey, dan prezans bann manm zidisyer e lezot envite, ti depoz premye pyer pour konstriksyon sa batiman. En zes ki senboliz komansman konstriksyon sa batiman li menm, ki ekspekte konplete dan anviron 2 an. Sant Enternasyonal ki lit kont koripsyon, ROLAC, i pare pour fer formasyon gratwit dan lalit kont koripsyon. Prezidan e fondater sa sant, Ali bin Mohsen bin Fetais Al Marri, ti rankontre Prezidan Danny Faure State House yer. Msye Al Marri, ki osi Attorney Zeneral Qatar e Attorney Spesyal Biro Nasyon Ini ki lit kont drog e krim, UNODC, i dir en tel formasyon i viz plis bann zofisye zidisyer. On a discuté aujourd'hui pour former les jeunes ici, les juristes surtout, quelques stages. On a un bureau à Genève. Et sur ce bureau à Genève, on peut organiser quelques stages pour les juges ici, pour les parquets, les procureurs, pour les avocats, pour tous les juristes de Seychelles, des stages à Genève, avec ROLAC, qui travaille très proche des Nations Unies. Cet stage, c'est un stage qui peut prendre pour les Seychelles gratuit. Et en même temps, avec les mêmes idées de Monsieur le Président, de le gouvernement pour un pays de droit. un pays qui respecte la justice, un pays qui fait l'esprit de la séparation de pouvoir. Le président, il travaille pour ça, il m'a dit qu'il travaille beaucoup pour ça. Et nous sommes d'accord tout à fait qu'on a trouvé que le président et le gouvernement actuel travaillent bien pour la lutte contre la corruption et pour un vrai état de droit. Pour ça, nous sommes tout à fait avec les Seychelles dans ce domaine pour aider les Seychelles et les Seychellois pour un vrai état de droit qui respecte tout le monde. Et j'espère qu'on arrive, parce que le monde entier, il a besoin d'une vraie justice. C'est pas juste les Seychelles. Le monde entier a besoin d'une vraie justice, un vrai droit qui est appliqué pour tous, pour tout le monde. Et pour ça, j'espère qu'on arrive avec Monsieur le Président et le gouvernement de Seychelles pour aider les Seychelles dans ce domaine. Bann film fer par etidyan lekol segonder ek pos-segonder Seselwa pou ganny anmennen kot Festival Enternasyonal Film Ledikasyon Lafrans an Desanm. Sa pou posib avek led Christian Gautelier, ki en eksper dan film ledikasyon. Sa msye ti isi resaman pou partisip dan rankont bann manm Federasyon Enternasyonal pou Sant Lantrennman bann Metod Ledikasyon Aktiv, FISEMEA, sorti dan diferan zil Losean Endyen. Sa rankont ti fer pli boner sa mwan. Bann partisipan sorti dan larezyon ti pran par dan en latelye kot zot ti aprann mannyer pou fer prodiksyon radyo nimerik ek en lot lo kominikasyon an zeneral. L'océan premier, le corail, et c'est un fantasy. Ben, c'est le bijou du monde. L'océan Indien, c'est là où il y a beaucoup plus de mer, très peu de terre, mais il y a surtout l'humanité. Nasia Soumani i en partisipan sorti Komor ki ti pe partisip dan sa latelye ansanm avek son bann koleg Franse, Endyen, Malgas, Morisyen, Reyonnen, Seselwa ek partisipan sorti Mayotte. An tou, ti annan 11 Seselwa ek 16 etranze. Pandan en semenn, in aprann mannyer pou mont en reportaz 6 minit, pou anim li e fer fonksyonnen en radyo nimerik korekteman. Tenm ki son group in travay lo la i lidantite Indiano-Oceanic. I dir ki zot in aprann bokou lo sistenm nimerik e zot in kapab realiz zot proze avek sikse. Bann konesans ki i dir zot pral partaze avek lezot zenn dan zot pei respektif. Atraver son reportaz, Msye Assoumani in konn en pe lopinyon Seselwa lo lidantite Losean Endyen ki annan pou fer avek bann size parey politik, kiltir ek lekonomi. On a eu l'avis de plusieurs personnalités et on se rend compte effectivement qu'on a besoin d'améliorer certaines choses, notamment la communication entre les îles, la facilité des transports aériens, maritimes. Voilà, c'est ce qu'on a pu recueillir auprès des personnes interviewées. Donc chaque pays, moi, en ce qui me concerne en tout cas, je vais former une équipe de cadres et des jeunes qui travaillent déjà sur un journal et pour pouvoir transformer ce journal en émission. An sa ki konsern prodwi premye festival film ki ti fer isi mwan pase, avek partisipasyon bann lekol segonder ek pos-segonder, ti annan promes ki Christian Gautelier, en eksper dan film ledikasyon, ti pou vin isi pou anmenn film bann etidyan aletranze. Msye Gautelier, ki ti prezan pandan sa rankont FISEMEA, i dir ki tre kontan avek travay ki bann etidyan in prodwi, me zot bezwen fer serten amelyorasyon. Voilà, donc il y a notamment un des films, donc, où on a rencontré à la fois l'enseignante qui a suivi le projet, donc les jeunes et puis le réalisateur, le monteur qui a participé à cette action. Donc on leur a demandé là de continuer de travailler en fait le film pour qu'on puisse le diffuser au mois de décembre lors de la 14e édition du Festival international du film d'éducation. Donc dans le cadre d'une rencontre jeunes en images, où en fait des jeunes présentent leur production internationale. Donc là, il faut réduire un peu le format, il faut que, voilà, il y a encore un petit travail à faire, donc tout le monde est d'accord, au contraire ravi. Donc voilà, donc on va mettre ça en place dans les semaines qui viennent. Et puis, eh ben, on espère, du 4 au 8 décembre, le faire découvrir, ce court-métrage fait par des jeunes, lors de la 14e édition en France. Konsey Nasyonal pour Lazenes in donn zot sipor Lasosyasyon Seselwaz pour Lazenes ek Animasyon. E enn zot zofisye lazenes, Manmzel Marie-Mé Larue, in ganny sans partisip dan sa latelye FISEMEA. E pour sa enn workshop mon'n dan ansanm ek bann partisipan, kot mon'n fer en pti pe plis lo kote nimerik, aprann en pti pe ki mannyer pour fer lo radyo web e osi ki mannyer pour fer bann interviews e pour mont bann progranm radyo. Prezidan Lasosyasyon Seselwa pour Lazenes ek Lanimasyon, Madanm Anne-Marie Mathiot, i dir ki zot pou kontinyen fer bann progranm pour ankadre bann zenn. E se zisteman bann travay partenarya ki zot in diskite dan sa rankont. Nou pe vwar ansanm ki nou bann defi, ki mannyer nou kapab retabli relasyon antre nou, fer partenarya antre nou e defini bann proze ki nou annan ansanm pour lavenir. Si nou anvi kontinyen elarzi sa relasyon, par egzanp, i pa fasil sorti Sesel pour al Mayotte, konmsi napa bann fasilite, pa direk, ou bezwen pas par lot pei. Be la nou pe travay lo en keksoz ki pou fasilman fer nou rankontre kanmarad. Bann partisipan pou aprezan al pas zot konesans avek lezot zenn. Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, in konmans en kanpanny pour elimin bann landrwa atraver pei kot bann adikt i rasanble pour servi drog. Premye landrwa ki zot in targete se kot ansyen lotel Bougainville, en landrwa abandonnen dan distrik Anse Royale. Se bann staff sa lazans ki ti fer sa netwayaz. Lotel Bougainville ti ankor dan tou son splander. En lotel ki ti ankor ouver tar dan bann lannen 1990 e probableman boner dan bann lannen 2000. Sa i bann zimaz sa menm lotel ki nou lekip ti filmen en pe plis ki en mwan pase pour en progranm. Me ler nou ti retourn laba bomaten, bokou bann pye kasi ki ti'n form en pti lafore dan zalantour sa propriyete abandonnen ti'n fini ganny met ater. Ant sa bann touf kasi ti enteresan vwar serten bann pye vilea, ki son non antye Bougainvillea, ki'n probableman donn sa landrwa son non, e ki enn fwa ti form parti entegral lakour lotel Bougainville. Le link li up avek Clean Up the World, me selman rezon prensipal se ki nou'n santi nou pa la zis pour nou donn tretman ek reabilitasyon, nou'n santi pour dir, menm si pa nou rol primordyal, i neseser ki nou team up, nou fer bann kolaborasyon avek bann diferan kominote pour nou elimin bann landrwa kot bann dimoun i vin fer aktivite ki annan pour fer avek drog. E sa rezon ki nou'n swazir sa landrwa ki la ozordi. Akoz ler nou'n fer en pti pe nou resers, nou'n ganny dir pour dir sa landrwa, ex Bougainville Hotel, i en landrwa ki bann adikt i frekante pour fer zot bann aktivite ki annan pour fer avek drog. Eski zot pou met kek sirveyans la apre sa, oubyen zot pa pe mazinen petet lefe ki zot pe netwaye li, petet i kapab fer li osi pli atiran pour sa bann dimoun si napa okenn sirveyans? Well, nou'n ganny permisyon avek son owner, owner of the property, pour donn nou permisyon pour vin fer sa netwayaz, me selman nou pa konnen ki plan i annan, ki plan i annan dan lefitir pour li fer avek sa landrwa. Si li i le met son sirveyans, then i pou tonm lo kote kot li, me selman APDAR, non, nou pa pou kapab fer sa, akoz i en propriyete prive, sa i pou tou depan lo sa owner sa landrwa. Nou war kondonm, nou war foil, bann keksoz ki nou konnen pour dir bann drug addicts i servi. Me selman ler nou ti koz avek lotorite distrik Anse Royale, zot dir nou pour dir i annan konplent oparavan, ki zot osi zot ti'n anmenn devan kot Minister Lanvironnman, ki bann drug addicts i vin la, i vin servi sa landrwa. APDAR i annan anviron 60 staff. Anviron 20 parmi zot ti'n ganny deplwaye pour debwaze e netway sa landrwa pandan en demi zournen. Nou bann progranm i run toulezour, e byensir nou annan staff ki pe travay dan nou bann diferan lenstitisyon, Anse Royale, Mont Royal, kot Wellness, Praslin, nou sant rezidansyel, nou annan staff en bon pe ki pe travay dan nou bann diferan lenstitisyon, e nou osi nou annan nou progranm kominoter, kot nou pase nou donn latizann dan bann diferan distrik. So nou annan bokou staff ki pe travay, e osi nou konpran pour dir i annan staff kekfwa ki annan serten komitman, sanmdi bomaten, nou konpran pour dir kekfwa pa tou ki vini, me selman nou apresye pour dir nou'n ganny sa anviron ventenn la ki'n pare pour vin donn zot sipor. Nou pe konsantre zis deor akoz batiman li menm nou'n ganny enformen par son owner pour dir i annan asbestos andan, e sa nou bezwen bann lekipman, bann keksoz spesyal pour tire, pour deal avek. E nou pa santi nou dan en pozisyon pour nou kapab al fer sa kalite netwayaz andan. So sanmenm sa ki nou'n ganny lagreman pour nou netway zis an deor propriyete. Sa kanpanny pou esey elimin bann dark spot kot bann droge i frekante pou fer zot bann aktivite ilegal, i ekspekte kontinyen. Pour le moman, nou fek form nou social committee e nou an diskisyon, nou pe travay lo en plan daksyon lo bann aktivite ki nou pou annan dan lefitir. E la nou ava deside ki bann lezot landrwa, nou ava idantifye bann lezot landrwa. Nou ti'n actually idantifye Plaisance kot ex kazern i ete, me selman apre ler nou'n konsilte minister konsernen, dir nou pou dir sa landrwa nou pa kapab ganny akse avek akoz i prive. Me selman nou pe travay lo nou plan daksyon pour nou fer bann aktivite parey dan lefitir kot nou ava annan bann diferan landrwa kot pour nou netwaye. E bokou sa bann adik zot menm zot pa travay, zot napa en metye, zot lo progranm metadone. Akoz petet pa involve zot osi dan sa bann travay? Definitivman nou involve zot, me selman ozordi bomaten la nou konnen pou dir zot tou, zot pe pran latizann la dan tou kat kwen Mahé, zot tou zot pe pran latizann, so i pa'n fasil pour ganny zot. Me selman nou annan bann recovering addicts ki travay avek nou, nou annan ki avek nou la bomaten ki pare pour vini donn sa sipor. Ozordi, Lazournen Mondyal pour Leker. Tenm pour sa lazournen sa lannen i pe viz pour sansibiliz bann endividi, fanmir e lotorite ki fer bann polisi pour pran swen avek zot leker e leker dimoun ki pros avek zot. I pe osi viz lo nesesite pour kree en lanvironnman ki sen, ki pou ed dimoun adopte bann konportman ki bon pour zot lasante. Dan son mesaz, Minis pour Lasante in dir ki en kantite mezir in ganny enplimante Sesel pour redwir fardo bann maladi kronik. Sesel in aprouv lobzektif global etabli par Lorganizasyon Mondyal pour Lasante pour redwir bann maladi ki pa transmet par 25% par 2025 e in devlop en stratezi nasyonal pour akonpli sa bann lobzektif. Parmi, Minis Jean-Paul ladan in mansyonn mezir kont konsomasyon sigaret ki i dir in fer ki lakantite dimoun ki fimen pe redwir dan pei. Minis ladan i dir ki bann zefor i bezwen ganny ranforsi pour redwir obesite ki en gran lakoz dyabet, tansyon e maladi leker. La in dir ki mezir an plis i devret pran pour promouvwar manze ki bon pour lasante. Minis Adam ti'n osi dir ki en taks lo disik lo bann labwason ki dou pou ganny entrodwir lannen prosenn pour dekouraz konsomasyon e alor redwir obesite. Minis pour Lasante in termin son mesaz an dizan ki en komite bann o reprezantan sorti dan plizyer sekter pe travay lo bann mezir pour amelyor lanvironnman konsernan konportman lasante piblik Seselwa. Lekip foutbol Pralinwa Light Stars i sanpyon Lakoup Airtel sa lannen. Dan final ki'n fek fini zwe en pti pe letan pase, zot in bat Red Star Defence Forces 3 lo 2 apre prolongasyon. Pou annan plis detay lo la dan Nouvel Sports. Me pli boner, zabitan Zil Pros ti pe swete kapab vwar sa match an direk lo televizyon, me sa pa'n posib akoz SBC dir i pa'n ganny permisyon Federasyon Foutbol pour fer sa. Definitivman, i devret pase akoz nou tou nou bezwen war en keksoz ki pase lo nivo nasyonal, sirtou foutbol, kot nou annan nou pwennvi. Selman ki mon pa kontan, nou donn lakestyon en pe tro tar, ti devret en semenn davans, tou dimoun ti a bezwen tande, konpran ki pe pase, ou konpran? Be akoz Angleter i pase, Sesel pa kapab pase. Be en final. Apre pe fer mari, napa dimoun ki pe gete Praslin. Sa war lo televizyon kot zot. Wi, nou krwar ti devret pase, akoz nou kekfwa nou pa ganny sans pour nou al vwar sa, me selman in another way, nou kapab vwar an direk lo televizyon. Wi, mon krwar i bon pour pase an direk. Akoz mon krwar en bon pe foutbol nou pa pas an direk, dimoun pa war. Be so, i enportan pour pas an direk. Nou aprezan ariv a lafen sa bilten nouvel. Bonswar.